And this year, Lína, tá John Caulfield ó Ollscoil na Gaillimhe. A John fáilte go dtí an clár? Good mad. Okay, John Thomas chun continue go háirithe maidir leis na Spriocanna Forbartha Inbhuanaithe nó Sustainable Development Goals SDGs agus Ollscoil na Gaillimhe. Sulla leabharíonn muid faoi sin, a bhís leat a rálum ar dúsa John a inse dom faoin job atá agat in Ollscoil na Gaillimhe? Sure, yeah, it's Mr. John Caulfield. It's me on Stewardhor Fómhair strategian just in Ollscoil. Tá mé lonathe in ifig an Uachtarán agus is tócha go bhfuil mé play leis an le strateis na Ollscoil a Herbert le mo cholaci an seo a chomáile sin just a chin tú hartréimhse na stratéise bhfuil sé áchar a bhaimagin. Agus is tócha marall go bhfuil an Inbhuanaithe cholárnach sin na stratéis na Ollscoile. Tá spéis fi legum san haver sin agus tá mé ima ambassador SDG im Líana, so an bhéim á choragin ar na SDG in im Líana. Da animnig rialtas na héireann muide, da animnig siad de Ollscoil na Gaillimhe mar Champion SDG im Líana, so tá muid andíorthe mar phobal Ollscoile ar an gceist átha seo. Okay, sé nniu an céadú dom le roinnt mína aglah radio a dhéanamh faoin na Spriocanna Forbartha ag na Náisiúin Aontaithe. De bhar seo John, an féidir Phríora thuirt néisteoirí faoi cad iad na Spriocanna Forbartha seo ag na Náisiúin Aontaithe agus an sin insin dom tuile faoin rol atá agat agus ag Ollscoil na Gaillimhe maidir leo? Sure, cínta, yeah. So tá 7 the Spriocanna Forbartha Inbhuanaithe Labhair ag na Náisiúin Aontaithe sin na SDGs, Sustainable Development Goals. Agus tháinig tíortha ar fad an domhan is tócha le chéile 7 milliún ó hinne 2016 chun cuirsí a dhéanamh ar na mór dúshláán atá roin mar ghabhain mar phobal domhanda ó thaobh a bheith níos Inbhuanaithe agus is tócha an timplacht agus an sochaí a chuimhniú agus a chothú ar bhealach a bhag níos Inbhuanaithe námar a bhí. So tá na Spriocannaí hain tá siad leagéach go bhí den bhliain 23, so tá siad le buinteach agan faoin mbliain sin. So détá rá go bhfuil míid leabhealach tríd an bróséis agus dúshláán anmhóra fós os ar góir go háirid nuair a swinine muid ar an gceist bhuair maidir leis an airú éráide ar nóí. But is tócha sna 7 dus na SDG in na seo tá go leor ábhar ann. Mar hampla rudí ar nós gníomhúir san na héráide fé mar dúirt mé rudí eile ar nós an saoil faoin isce, so sláinte na bhargaí is tócha an saoil ar an talamh an bheith súlacht. A chomáile sin ceisna mór a sochaí freisin ar nós cóanis inscinne, rudí ar nós bochtanacht, fáil ré le bochtanacht mar sinnde, fáil ré leis an ocras timppla an domhain, so tá si díre isteach ar spectrum lehan de woer roeglaan ar linne is toch. So san Ollscoil tá muid andíorthe mar phobal Ollscoil Camerán ar leagmuid amach stratéis na Ollscoile de chuir an tééis óg, de chuir micléin na Ollscoile béim ach go háirid ar an Inbhuanaithe. Agus is tócha bhfuil ról faoi leith is tócha ag Ollscoilena chun tuairt faoin móraib seo, marall go bhfuil an irid sin taide agus teagask á dhéanamh a gun an seo, so tá chéad a goúin eile de inaltóirí, de ólathe, de dlíadóirí agus mar sinnde á teagask an seo agan. Tá go leor taide á dhéanamh ag ar ggólaithe an seo ó thaobh mar hampla fuinneamh in aithnoite ó thaobh rudí ar nós neamhchónanis a laidú agus mar sinnde bheith súlacht a chuomhniú agus mar sinnde. A chomáile sin taide agus an teagask is tócha mar phobal, tá muid ar nós bailile mór déadárá tá breis agus 52,000 duine ag freistal ar champas na Ollscoile gach lá, so mar phobal muid hain tá muid andíor isteach ar mar hampla fuinneamh a laidú an seo, fuinneamh glas a dhéanúnt muid hain, rudí ar nós chuirsaí achúrsála a feabhsú agus leanú amach. Agus is tócha go bhfuil ról mar cheannarí agan freisin, ag dul a ggófartíocht le grúpian seo sa chathair nó sa Aontaithe,
nu mar hampla a bheith in our Ishimlar, so dini cuire hort do rini tacht hoganje agus faula mo na rudi atá á dhéanamh again a bhain tamach again an campus. So is only role atá again si cheist seo mór seo maidir leis an Inbhuanaithe. Agus commáile a bheith mar SDG Champion being Seachtain agragah gach bliain ach mean SDG week on mean? Sure. Yeah, hosam with him Lena is doch a Marial Gavil and Stardust for Champion SDG again. Handing with Lekela mar Phobal Ollscoil agus Hokram with Seachtain imachtaí arachtal chun dír was Jacker and Gesho. Agus le fear noch left the Darren Chapmisha Gro Bader de himachtaí mar sin again. But Hanig an two fast groupie hugging agus ag Darren le vi kuig ócáid is fihe siú le linn na seachtainna sin, just sin seachtainna bháin, agus imachtaí a bhí arachtáil ag an bhuireann, ach anna tábhachta go deo, imachtaí freisna bhí arachtáil ag na Mic-Léin. Imachtaí taide, nó mar hampla grúpi a thuairt amach ag chur síalta mar hampla ar an campus, the quiz night again, go leor rudí idir rudí acadúla agus rudí sóisialta agus rudí amachar an campus ag déanamh rudí ar son na timplachta. So bhí muid ansásta leis sin. Le seachtainna nuas freisin chun ard a haingta is dócha an mór aibetá gin maidir leis an le carbón cuasaí gáis agus astíochtaí carbón. Chrochamuid agus thógmuid cube mór mílteach Kermid scaffolding suas agus Kermid is toch a tarpaulin timpel cube more meal to a haspáin keiko mór is atá tunne dioxide carbon agus is onné sin agus ein duine aháin ag etalt ó éire go nó áireach so tá sé dochrete an túnachar atá agin marhuini an atmosphere, So hastim muid ard a haingtar sin agus beviú dolasteach chúntais me an hóisialt in the Ollscoil just go bekeship ke homór is atá an cube sin. But one mid úsáid as an deis sin is dócha chun ard a haingtar an gist a chomáile sin is féidir le leis a bubble Ollscoil an seo an gealtanas carbón atá ag an Ollscoil se sin a bheith neodrach ó héip na carbón de faoin líon fiche trocha be se sin har a bheith dúlánach. But is féidir le Mic-Léin agus buil fórne olasteach ar lína agus an gealtanas a híú a chuna léirú is dócha an takeíocht atá acub leis an spriocanna winterach agus is dócha an spéise léirú na spéise tá acab san ábhar se léirú onas go dige midne is dócha na mór chuspóirí agus na mór spriocanna tá ag an pobal Ollscoil Gritine. So is dócha tá muid bandúsáid as an blian agus an stádas mar Champion SDG chun muid a thuirt le chéile ar bhealaí éagsúla chun an cheist áirid mór cheist áirid seo lei. Okay, holding me who were in New York RT agus CG Coins for the Spriocanna cúpla seachtain hin. So mar tá grán sin tá si bhainsásta leis an aseánas atá si bh fáil ó na scoláirí seo. Yeah, tá pís óg an tumananta go deod an cheist seo agus céim nach meach is iad san is dócha a bheith híos leis an le mór aib mar hampla mór aib an ahrú éráide agus tá siad an spraghí le bheith is dócha cuid den díspóracht agus cuid den deathúnachar a bheith acab ar chósaí. So im léana mar hampla be grúpa taidóirí ón Ollscoil seo ag freistal ar cap sé sin an mór thógáil damhanda maidir leis ahrú éráide a bheith arsúil in Dubai mína saoin agus mína nullag. Agus mar chuid an grúpa taidóirí sin be Mic-Léin ag freistal ar freisin. So is ní ceiste a bhhaine leis an taide a bháin ach an suci i Gritine is dócha agus tá muide ag irí daoine is spreige agus muid hain mar phobal is spreige chun dulling le leis ar bhealaí atá éfachtach is dócha. Yeah, banan na Spriocanna le go lár ábhar ach tá tú grá go bhfuil bémar le a goibh san Ollscoil ar gné bháin de na Spriocanna bhfuil faoi carbón bhfuil. No, it's just fui láthar marialler an cube mór mílteach sin bhí agan sa cearnóg agus marialler cap Tomid Deireadh go háir ar an garbón. But no, tá go leor rudí ar siúla in hána 17 mar hampla de réir Times Higher Education is muide an Ollscoil is fear in éireann ó thaobh an túnachar atágan ar na SDGs
I gwitne, denan siad Ollscoil an Dáin around go gach blian ó hef an túnachar atáige an deachúnachar atáige Institute Lane an gest seo agus formmuid an hédáit an éan agus tammuid an carú Ollscoil is trocha is far Dáin. But má braning twisteach na SDG in a will an túnachar is mú agin is stocha ortha. Tá réimse lehanna ó hef rudí nós an saolfuoin isce. So look go leor tide an siúlan seo madar leis an airige, madar leis an agéin agus madar leis an ecóíocht mar stocha. Tá go leor túnachar agin freisin ó híomh fuinneamh glas agus fuinneamh Aontaithe agus go leor mar hampla madar le fuinneamh a dhéanúnt ón bharige freisin. Tá go leor túnachar agin ó híomh an SDG a bhaineann le siocháin cóir agus Institute Leidre mar hampla ton an tonad be chearta déine. An seo san Ollscoil agus go leor ebra a dhéanamh acabsan. Tá go leor túnachar deathúnachar agin SDG 3 a bhaineann le sláinte agus foláine agus ní nach íana stocha marialar an irid sin taide siúil san Ollscoil seo ó híomh technoliachtaí leis mar sin agus trílacha cliniciúil agus taide den sort sin. So is dócha is réimse lehan ábhar I gist na SDG na seachcín déag agus féidir linne a chruthú is dócha go bhfuil deathúnachar agin ag go leor acu. Okay, John, we see just contact the radio news and Kate or contact the draw year in Agla agus how to trace on Cashew Ragged Bugani Hannah Fain. I will aid over a plan all to give some old sculpt on Vleen Shahuin of Vleen Tom Walkround. No, good you haven't done a Vleen to Tom Walkround modular spoken of Fómhair in Inbhuanaithe? Yeah, it's toch ober mar fobel. Sinan rud is tábhachtaí tá go leor siúil san Ollscoil té mar dúirt mé agus is dócha mas féidir linne mar fobel ard a haringtar sin bechorgamach deis ag gachbinne túnachar hain a bheith acu maibrin muidle chéile. So is doch a ard a haringtar na ceisní mór seo is dócha. A chomáile sin tá spruc sin agin a bheith neodrach ó heh an carbón de faoin mblion fiche trocha, béise sin dúchlánach. So mar hampla tá go leor panel gréine curtha timppla an champis agin. Credinú ná cred, an seo hin gáilmh na báistí hosta hir na héireann. Tá ní smú panel gréine agin ná ein agriocht peibli eile sa stát. Agus go leor fuinneamh glas a ghinúnt agin ar a meallach seo sin. But be go leor eile le déanamh chun gearra sír ar an lura carbón atá agin. Mar hampla, gearra sír an méid pláisteach atá úsáid agin sna cantíní agus na bílinn ar an campus. Gearra sír ar an irid pápéir atá I gceist agin. A bheith níos diggití aber. Agus is docha go méir in ar fad ober ar an meallach seo. Ceist, thuúchlánach eile ná an taistil. So mar hampla bíine a sprage se sin idir vicléin agus bhuiil fórna a sprage chun níos mú úsáid amhaint as córis umper peibli an seo sa chathair agus las modo. So tá go leor is féidirlinn go leor dhéanamh mar fobal is dócha ach muid ag bheith obair le chéile.